Be? Be? Adda surprise ko kaniam. Love you. Adda surprise ko kaniam. Makati na, oh. Piring ka, piring ka. Makati, agpiring ka. Adda surprise ko. Excited? Adda surprise ko garud, eh. Nanay, apo, apo. Apay? Piring ka, piring ka. Na? Piring ka. Nia di piring? Ay, okay, ninam, duldog. Agkasa ka ti mata. Kubam ta mata. Tagalog to, okay na. Piring, itakbam ta mata. Piring, piring, piring ko, ah. Duldog talaga, ate. Prison ko ka. La, Princess Ma, piring ka na. La, excited sika. Namuuna, eh. Na, nagdakkel mo ngamin ta ulo, ang piste. Ulo, te. Ulo, ulo. Dua nga ulo. Kano? Tay, tay, bam, tay, tay. Takder, takder. Dasal. Hop, uy, excited ka? O, diretso. Wait lang, ikas na. Wen. Tani, o, tinak, tinak lang, abi. Excited ka? O. Ta, ita, diretso, diretso. Wait lang, ah, diretso garud. Ta, side, side ta kwarto. O, o. O. Ready kan? Ready kan? O. Tani. Ta. Wait lang. One, two, three. Ikkat man. Apin niya ka daw? Basta. Okay ni na. Agi, kasta ka. Agi, duling ka. Bigbigat, agselselpon ka manen. Agselselpon nga, pinakaduldulin. Nalpas naman lang, naginnaw ka na, nagdalusan. Duldul nga to. Na, agkupin ka na. Agkupin ka na, agkupin ka na. Di mo, ito ka taulo. La, di pala baga-baga. Kabaybayag, Bardasang! Kinina! Akin ka! Duldul! Nia ti lutom, be? Ti bangus. Bangus? Wow, naging masidaen. Ginagawa mo. Apay, apay. Be! Kati ah. Kani dadamagek. Ginagawa mo. Dadamagek. Aray ko! Apo, nagsakit. Okay na. Dadamagek. Dadamagek. Sino ti pinakatoyoin nga ex mo? Sika. Na? Sika. Toyo-toyo. Ex nak garuden. Ay, ex nak gayamen. Okay ni na. Ex na? Ang kunawatan, tambal. Ex nak gayamen, tanimalan. Kunawatan nga bakit? Kakaiddanak di kama, ex nak gayamen. Kajay! Ex nak gayamen. Kinam? Be. Be. Hindi man to ata. Oh. Dadamagek. Dadamagek! Nia, jay. Sino paborito mo nga girlfriend? Bagbagam, kasla ka magmawag. Sino paborito mo nga girlfriend? Sika, ah. Apay sika, dapat sabali? Sabali ka, sino ko nang kasika, ah? Sika, o, sika, dapat ti choices ni jay. Dapat sabali? Nia, okay nga, nagsakit na eh. Di sabali! Bay, may katay. May katay, ah. Oh. Ti kaniak, bay ko. Dadamagek, be, ah. Ay, ay. Dadamagek. Sino ti mahal mo ti araw-araw? Araw-araw, ha? Sino mahal mo araw-araw? Sika, ah. Araw-araw na mahal na mahal kita. Ginagawa mo. Dapat mahal mo di gabi. Gabi nga. Sino mahal di gabi-gabi? Sino mahal mo gabi-gabi, araw-araw? Sino ajay? Ginagawa mo. Kasiak lang pang araw-araw, kunam. Dapat ti gabi-gabi, o, sino ajay? Okay naman. Sino ajay? Sino ajay? Ibaga man. Ni Jane. Kini lang. Oy, nagpintas di ex mo ni, be, nagsexy, oh. Nagdakkel. Ginagawa mo. Nagpintas di ex mo, nagdakkel. Friend mo? Nagsexy. Kita ba? Friend mo? Lashit. Friend mo? Kinataon? Kilala ka tantan. Okay na. Apay, interesado ka pay? Oo. Interesado ka pala? Ket magsubli kaniana. Apay, kitkitam. Apay, kitam. Sakit. Be, fast talk ta. No ania di umuna nga napanunot ta utak mo, isu bagamon. Fast talk. Ammom diay? Wen, wen, wen. Okay, fast talk ta. Lugar. Philippines. Nagbayag mo. Paspasa na. Lugar. Philippines? Mamisan pay. Lugar. Philippines. Hayop. Oh. Hayop. Dog. Parte ti katawan ti tao. Nagan ti babae. Jane? Sino nga Jane? Nia? Sino Jane? Ano na, panunot ko lang. Sino Jane? Kiso, di na panunot ko. Sino Jane? Sino? Apo! Ala, sino na panunot ko ka? Damo, Jocelyn, nagan ko Jocelyn, tapos Jane? Ala, kiso nga, damo na panunot ko, ay, ay. Apo! Be. Apay ata, ala. Bigbiga ka, mukat-mukat pa lang. Katam. Apay ata? Subuan ka. Eh, subuan ka. Siyempre, sweet na. Ginagawa mo. Subo. Uy, saba. Ah. Na. Ang anak mo. Anak mo, pagsawsawan na dyan ni Papa niya. Baby. Baby. Adda bagak. Baby, pusti ka. Adda bagak. Apay nga matan? Sika. Kaddanta ka laeng met tapno makita ta guapo. Ginagawa mo. Dadamagak. Ibaga mo na. Dadamagak. Ay, ay. Mahal mo ta sarilem? Siyempre, ah. Mahal mo ta sarilem? Wen, ah. Ibagam siak lang mahal mo. Ano nga, di kaya itong di bagbagay? Siak lang mahal mo ko. Wala man na siak lang mahal mo. Na, apios. Ano, baby, kuna ko siak lang mahal mo. Ala, okay na, mangikaskas ta bagbagay. Ano ko, maya? Kuna man siak lang mahal mo, apay mahal mo ta bagim, dapat siak lang mahal mo. Ginagawa mo. Be. Be. Tiya, dadamagak. Oh, magpakaw na. Be? Dar ka pala nga. Apay mo na yan. Punta sa ma. Dadamagak. Wait lang. Dadamagak. Malak. Wen. Siyempre. Ay, malak. Wen, ah. Talaga ka? Wen. Isu, promise? Wen, promise. Apay ka talaga? Malak. Wen. Uray mataynak. Wen, ah. Ket mamataynak, tapno agbabae ka. Ket mamataynak talaga, tapno agbabae ka. Wen ko na. Ang, na, hang, ano na? Ha? Dinak rod mahal. Okay. Okay lang, dali. Kasla ka nagmawin to, kunan. Aray ko! Kaya baga mo ka. Aram ka naman.